Now you beg me for help, and I can't give it. I need help myself. That's the truth. Up the stairs. Come for you, the bloody bushes. I'm no godfather. What were you thinking? What were you thinking? I'm done with you. You motherfucking brother. I don't want to take your shit anymore. I can't stand the useless bullshit talking all the time. She's talking all the time. Nobody wants to hear. Nobody wants to hear from you. Not me. Nor anybody else would do. You fucking asshole, get rid of me. Fucking suck my life out! Go and crap! Go and fucking die in the street! In the street! In the street. Where were you when I needed you? Where were you when I needed you? I said, where were you when I needed you? Just no way. Now you come begging for help. What do you want me to do? Do you serious? Expecting anything? You.
fuck off, fuck off. Fuck off, fuck off. Fuck off, fuck off. Fuck off, fuck off. Dumbass motherfucker. You dumbass little faggot motherfucker. Old liquors. Shitty ass
Du glaubst nicht Becken. Ein Becken. Ein Becken. I think 2 months later, he's in Roma. Hör mal, Good Roma. wenn ihr das Stück jemals fertig macht, kann ich dazu einen Text schreiben, bitte? Ja, geil. Da ist mir nämlich mein Bruder eingefallen, die Diskussion von heute Nachmittag, und deswegen ging das so gut. Da konnte ich die Hassfratze aufsetzen. Fucking man. Ah. Boah, ich bin jetzt echt ziemlich grog gesaftet, ne? Voll durch, ne? Das war mega, mega. Ja, mega, super. geil. Alles Mojo. Echt Mojo, geil. alles Mojo. Echt, alles Mojo. Echt. Ja, Kosta, wie viel Minuten? So, ich mache jetzt zu hier, ne? Hast du noch Zigarette am Ohr? Am Krauen? Hast du noch eine am Krauen? Hast du noch einen am Thron? Hast du noch eine Tasse da? Tassen? Eine schmutzige? Ja, bleib schon. Ist die schmutzig? Ja, die schmutzig. Ja. Hört jetzt auf. Keine Ahnung, um 13 Uhr ist der Thomas weg, kurz vorher. Wenn du magst, kommst du. Dann gucken wir, wie irgendwas mit das machen. Ich hab dann Zeit. Ciao, ciao. Deine fucking Blue. Das war mega geil. Oh, ich glaube, ich nehme noch auf, ne? Der Martin ist geil. Der Martin ist insgesamt weg wieder 3 Wochen, also jetzt die erste Woche.